Oke guys, sekali lagi kita bertemu dalam video saya. Oke, kalau kamu nampak rumput yang ada di tepi saya ini atau di tangan saya ini adalah rumput vetiver. Oke, vetiver. Oke, ini berasal daripada India. Oke, dan dia tumbuhan tropika. Oke, dan sangat sesuai juga untuk kita tanam di sini. Oke, tapi kenapa kita perlu tanam? Oke, ini yang saya mau ceritakan kamu kali ini. Oke, vetiver. Oke, fungsi atau dia punya keistimewaan sebenarnya terletak pada akar dia. Karakter akar ini yang sangat panjang masuk ke dalam tanah. Oke, dan dia tidak menjalar atau akar dia ini bukan di atas permukaan, tetapi dia masuk ke dalam tanah dalam ukuran 3 kaki atau 3 meter ke bawah ke dalam tanah, dan dia berfungsi dan dia boleh diguna sebenarnya untuk mengekalkan tanah daripada terhakis atau runtuh. Oke, dan dia boleh dijadikan sebagai struktur pemegang tanah. Oke, khususnya di tempat yang berisiko tanah runtuh, dia sebenarnya boleh menyelesaikan hakisan tanah. Oke, ataupun slope yang cerun, dia boleh memegang tanah itu. Oke, akar dia boleh memegang tanah. Dan juga karakter akar yang masuk ke dalam ini, dia sebenarnya tidak mengganggu tumbuhan yang lain. Oke, dan dia biasanya digunakan untuk selain menjaga cerun, dia juga digunakan untuk menjaga topsoil daripada terhakis dan dibawa air. Oke, dan dia boleh mengekalkan topsoil khususnya di kawasan berbukit. Dia boleh memegang topsoil itu supaya tidak dihakis di bawah air hujan. Oke, dan dia juga sebenarnya berfungsi, boleh digunakan untuk menjadi water retention, orang bilang. Dia mengekalkan itu kelembapan tanah. Oke guys, kalau kamu nampak yang ini saya sudah cabut ya. Sebenarnya akar dia lebih panjang lagi masuk ke dalam, tapi menangkan sudah putus. Kamu nampak yang beginilah. Oke, ya beginilah pokok vetiver ini. Oke, ini masih muda ya, dan dia sebenarnya menghasilkan stem atau batang di sini. Dan setiap ruas dia ini sebenarnya berpotensi untuk mendapat benih ya. Selain di pangkal dia nih, dia juga ada anak. Nah, ini salah satu anak dia. Oke, ini kalau sudah besar dia boleh diambil dan boleh dibiak lagi. Oke, ada dua cara untuk memperbanyakkan lagi pokok ini. Satu melalui anak pokok, dan juga satu daripada anak pokok yang ada di ruas dia nih. Oke, sini. Iya, saya sambung balik. Oke, bila kita bercakap pasal water retention, ini sebenarnya sangat penting ya, khususnya di tempat yang memerlukan tadahan air yang baik. Oke, yang tidak membiarkan itu tanah-tanah lumpur-lumpur ikut sekali dalam kita punya tapungan air. Ini sebenarnya boleh dijadikan sebagai pemegang permukaan tanah. Oke, dan ini sangat bagus, sudah dipraktikkan, sudah digunakan di banyak negara, khususnya yang mengamalkan organik. Oke, sebab ini sangat mesra alam ya. Selain memelihara tanah, memelihara
menjaga tahan air, dan banyak lagi dia boleh buat. Oke, so saya baru mula tanam dan saya sebenarnya mau explore lebih banyak lagi pasal kegunaan fungsi vetiver ini. Oke, dan saya ada tanam beberapa di sini dan dia tidak mengambil masa yang panjang untuk tumbuh ya. Dan juga dia tidak memerlukan air yang banyak sebab dia akar dia ini masuk ke dalam dan dia sendiri mencari air, sumber air. Begitu. Jadi ya saya akan terus tanam pokok ini dan saya akan terus share sedikit sebanyak fungsi vetiver ini pada semua. Alright.